Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Zedi le 20 Avril. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Minister Ledikasyon i konfirmen ki 45yenm sanpyonna atletik enterskoler in ganny anvoye pour pli tar akoz travay renovasyon ki pe fer lo Stad Linite. Intelvision i akeyir larive son nouvo kab internet soumaren dan pei, kot in promet pour ofer pli bon pri e vites dan son servis. Bann zofisye lapolis La Digue in retourn dan batiman ki zot ti ladan 3 an pase, la ki travay renovasyon in konplete. Degre ki dimoun i kapab kont lo servis internet e son bann rezo lokal, e osi si sa bann prodwi i abordab, i size en letid 5 mwan ki Labank Santral ek DICT in konmanse. Touzour dan bilten tanto, proze renovasyon sant vokasyonnel ki baze Anse Nord 2 in konmanse e i ekspekte konplete dan 4 mwan. Senk ansenyan Franse pe al swiv en formasyon en semenn Moris ki pou ede amelyor kalite lansennyman langaz Franse dan lekol isi. Nou vwar bilten an detay aprezan. Minister Ledikasyon, organizater sanpyonna atletik enterskoler, in konfirmen ki 45yenm sanpyonna in ganny anvoye pour pli tar. Sa i akoz an se moman i annan bann travay renovasyon ki pe ganny fer lo Stad Linite. Parmi bann renovasyon kle ki'n anpes sa sanpyonna fer an Zen, i sirfas track atletik ki ti ganny retire an Mars pour ganny sanze. E si an ka pou annan heat pour kalifikasyon sa sanpyonna, lekol Praslin ek La Digue pou bezwen vin Mahé pour fer bann lakours eliminatwar. Se Direkter Zeneral pour Allied Education Services, Cyril Pillay, ki'n fer sa lanons apremidi dan en konferans lapres. Sa National Schools Athletic Championship, sa ki nou konn li konman Sports Day, nou'n anvoy li pli tar. E sa i vedir kapab ganny fer pandan sa lannen. E in ganny anvoye baze lo lefe ki i annan, parey zot konnen, i annan travay renovasyon ki pe ganny fer Stad Linite. E sa travay nou pe swiv de pre ansanm avek nou bann partener, nou annan NSC, Departman Sport, menm osi avek Federasyon Atletik. E ler stad i ava'n pare, e nou ava pran en desizyon kan nou pou fer sa ki nou apel National Schools Athletic Championships. E nou pou annan plis detay lo sa size dan bilten spor pli tar. Intelvision in promet ki son nouvo kab internet pou ogmant kapasite, kalite e pli bon koneksyon internet ant Sesel ek larestan lemonn. Sa sistenm kab apele 2Africa ti ariv ater lo lans Anse Nord 2 bomaten. Sa i fer ki Sesel i aprezan konekte avek trwa kab internet. Apre 2 semenn lo lanmer, kot in servi 2000 kilomet kab fib optik, bato NEWA in aprezan konekte Sesel avek sistenm kab internet ki apel 2Africa. Sa sistenm kab internet li menm i mezir antou 45,000 kilomet e pli gran proze kab soumaren dan lemonn. I konekte Lafrik avek Lerop atraver Lezip e avek Lazi atraver Larabi Saoudit. Sa en proze ki ti konmanse an 2020, kot plizyer lakonpannyen ti zwenn ansanm dan en partenarya, China Mobile International, Meta, MTN Global Connect, Orange, lakonpannyen telekominikasyon saoudyen STC, Telecom Egypt, Vodafone ek West Indian Ocean Cable Company. Intelvision in envesti 32 milyon dolar dan sa proze pour li vin lesel lakonpannyen telekominikasyon prive Sesel pour annan son prop kab soumaren fib optik. Ler bato NEWA ti pe desarz sa kab ater lo lans North East Point, bann zofisye DICT ek Intelvision ti la pour temwanny sa levennman. Sef Egzekitif Enterim Intelvision, Reza Jarro, i dir ki sa kab i ava permet zot ofer pri internet ki pli ba e pli meyer an term lavites. This gives us some redundancy as well as It's our own cable. So because we set the price bar, as you know, because we have to buy, as you know, the cable from the sea submarine cable, which is the existing. So we can't control the price. It's whatever price which they give us, which we have to buy. With our own cable, we can set the prices. So this, we believe, can revolutionize the way internet is being used in the country today. And it's our price which we can sell it to customers. The pricing structure, it all depends on the need. We understand that there is a great need for internet in the country today. So with the pricing, the customers can accept some very competitive pricing at the best rates. We can't give you pricing right now because for September there is a little bit more time. There'll be a lot of new applications. Right now people just watch on HD. For example, their YouTube content and their, what's this, Facebook content. With this new cable, people will be able to watch all their content on 4K. So there is a big change from that. So something of speed complaints is something, will be of something of the past. Lo son par, Sekreter Prensipal dan Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, Benjamin Shoppy, ti byen akeyir larive sa kab fib optik konman en devlopman enportan pour sekter ICT. Over the years, we have witnessed Intelvision establish itself as an important player in the local ICT landscape. I am sure that everybody gathered here today understands and appreciates how important it is to have high quality ICT infrastructure. Therefore, the landing of this submarine cable system by Intelvision is a significant development for the sector. It brings with it new expectations and a promise of increased competition in the internet services. It also brings the expectation of better things to come in the development of the ICT sector and other services in Seychelles. Konsey Minis in aprouv polisi ki pou permet bann dimoun vilnerab repar zot lakaz, ensi ki en skim amelyor sitiasyon zot lakour. Vis Prezidan Ahmed Afif i dir ki sa skim se pou siport bann dimoun ki pa kapab anmas sa kantite larzan ki pou permet zot amelyor zot lakaz. Sa progranm i enn ki ti deza an egzistans, me ti'n sispann pour en pe letan. E alor, gouvernman in met, in pran sa desizyon ki nou bezwen alor kontinyen sa progranm pour fer sir tou dimoun i annan son right of shelter, nou bezwen fer sir ki nou ed sa bann ki pli dan bezwen. Alor, desizyon ki'n ganny pran se kontinyen sa progranm, me avek serten kontrol. E lekel bann kontrol ki nou le fer sir pour dir vreman sa bann dimoun ki pe tonm anba sa progranm, se bann dimoun ki merite. Ki mannyer nou konnen i merite? Ou bezwen fer assessment. I pa kapab baze lo lopinyon en dimoun. I bezwen baze lo bann fe ki ou kapab regarde e verifye pour ou menm. Alor, par egzanp, enn bann kondisyon, se ki si ou pe ed sa dimoun, ou bezwen fer sir pour dir sa dimoun li, wi, i annan sa bezwen, wi, petet i aze, wi, petet i annan dezabilite, i napa bokou mwayen, me primordyal, sa later i bezwen pour li. Akoz sansan ou pe ed en lot dimoun, pour sa, si ou pe ed en lot dimoun ki sa propriyete pour li, kapab met sa dimoun deor, apre li ki pou zwir sa benefis. So, i bann kondisyon koumsa. E en lot desizyon, sete ki nou transfer sa responsabilite vetting, verifye tou bann dokiman, verifye tou bann fe, avek Minister Gouvernman Lokal. Ki li prezan, akoz li i annan administrater distrik, li i annan plis sa koneksyon lokal dan sa landrwa, alor i dan en meyer pozisyon pour li verifye tou keksoz e pour li administre. Minister Later e Labita, li ki kapab fer, se donn sa sipor teknik. Par egzanp, ler pou al konstri, ou annan Infrastructure Agency, ki li kapab donn zot sa sipor pour fer sir ki bann konstriksyon i ganny fer a tan e de fason efikas. E Vis Prezidan Afif in dir ki sa larzan pou sorti dan en fon gouvernman, in fer kler ki pou annan de ka kot serten larzan pou ganny ranbourse par diferan dimoun, depandan lo sa sistenm evalyasyon ki pou fer. Larzan i pou sorti kot gouvernman li. Akoz sa i en fon ki ganny met de kote pour ede. Pou annan bann ka, dapre vetting ki zot pou vwar, pou annan en posibilite ki en bout dan sa bann larzan kapab ganny ranbourse. par sa bann diferan dimoun. Me ler mon'n mansyonn dimoun aze, dimoun ek dezabilite, pa zis zot, mon ti osi mansyonn dimoun ki annan en mwayen ki pa permet li kapab viv an dinyite. Alor, the right to shelter pa get ou laz. The right to shelter i pour tou dimoun pour kapab viv. E, be selman, byensir, Leta pa pou kapab ed tou dimoun dan nenport ki sirkonstans. Ou bezwen kapab, avek resours limite, kapab met serten kriter pour fer sir pour dir sa resours ki ou annan, i resours ki ase pour ou kapab fer sa travay. So, wi, nou pou fer sir pour dir tou dimoun ki merite, i a gannyen sa lasistans, e sa lasistans i a ganny servi dan en fason ki pou donn lefe maksimonm avek nou lobligasyon konman en Leta. E sa travay vetting, vreman, kan i pou konmanse, vreman? Nou pe mazinen, selon brief ki nou kabinet, Konsey de Minis in ganny donnen yer, zot ti pe mazin met an plas by Out sa lannen. So zot a kapab konmans progranm anviron sa lannen. Me selman Minister Later avek Gouvernman Lokal ava donn plis detay. Touzour an se ki konsern rankont Konsey Minis, Vis Prezidan Ahmed Afif in koz brefman lo leta lasante pep Seselwa, kot la in dir ki zot in diskit lo bann diferan maladi ki annan isi, ki zot lakoz e ki lenpak sa i annan lo bann fasilite e servis lasante pour tret zot. Sa ki zot in etal devan nou, se en sitiasyon ki ase alarman, dan lesans ki zot regard bann sentonm prensipal ki nou pep pe soufer avek an term medikal. So, nou konnen pour dir bokou i annan pour fer avek maladi leker, dyabet, kanser, avek serten ki annan problenm avek poumon. Sa i prensipalman bann maladi non transmisib ki bokou dimoun pe gannyen. Sa, e an grann parti, tou sa bann maladi, se bann maladi ki Minister Lasante, dapre zot resers, zot in vwar, i bann maladi ki, parey nou dir, non transmisib, savedir i sorti kot ou li. Me si i sorti kot ou, swa i erediter, swa i annan pour fer avek ou stil lavi. Lo en kote, i annan serten keksoz ki pozitiv. Par egzanp, zot dir ek nou dimoun ki ti abitye fimen, i annan en amelyorasyon dan lesans ki 89 ti 30% popilasyon, me ozordi 17%. Sa i pozitiv. Bann dimoun ki ti annan tansyon, ti annan 38%, ozordi 30, en rediksyon. I bon li. Kolesterol, kot ti annan 45% popilasyon ki ti annan o kolesterol, in desann, in vin 36. Sa i byen. Me, kot keksoz in al mal, obesite avek dimoun ki en pe tro gro, ki zot apel sa overweight. Ler nou ti 40%, 89, ozordi nou 64%. E ler nou get dyabet, ki ti annan 6% popilasyon ki ti annan dyabet, ozordi i annan 11%. Nou krwar pour dir i alarman. Nou vwar kontinyasyon bilten. Bann zofisye lapolis La Digue pe aprezan travay dan en lanvironnman pli konvenab, la ki travay lo zot stasyon in konplete. Ti annan en pti seremoni pour reouvertir sa stasyon, la bann zofisye lapolis ti ganny ankouraze pour annan en pli bon relasyon avek manm piblik e pa fer zot tro konfortab dan sa nouvo stasyon lapolis, me plito al lo semen kot travay i ete. Le 18 Avril i mark en lot letap pour bann zofisye lapolis La Digue, dat ki zot ti antre dan batiman ki'n ganny repare avek bann fasilite pli modern. I ti Komisyoner Lapolis, Ted Barbe, ki ti annan loner devwal plak inogirasyon reouvertir sa stasyon, i ti fer sa avek led Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka. Pour 3 an, bann zofisye lapolis ti pe travay dan en batiman akote stasyon Lazans Servis Tenny Dife, dan krwaze kot stasyon aktyel i ete, pandan ki travay ti pe fer. I annan plizyer sanzman avek sa stasyon. Nou annan en lot biro kot ti dormitwar lontan, akoz lontan ti fermen 9 er, e la i annan en lot lofis CID. I annan de zofisye CID. Sistenm radyo, nou bann sistenm radyo, radyo lapolis, ki tousala i an fonksyon, internet, ki lontan ti napa internet anndan. Tou sa bann fasilite modern, si ou le, i egziste prezan. Me keksoz ki mon ti a kontan dir, se ki sirtou avek mon bann zofisye, nou pa fer li vin en zone konfor. Akoz nou louvraz, nou bezwen resevwar dimoun dan kordgard, me nou louvraz i annan pour fer lo semen. Parmi bann sanzman, miray anndan dan stasyon i nepli annan sa kous kouray ki ti pe afekte zot lasante akoz son laz. I aprezan annan en zenerater ki pou permet zot kapab kontinyen fonksyonnen ler kouran i koupe. I osi annan baryer ki'n ganny mete dan bann landrwa kot bann deteni pou ete, ek devan kot dimoun i debout ler zot pe koz avek bann zofisye. Sa pou ede protez sa bann zofisye kont bann maladi ki propaze parey COVID-19. La Digue i en zil ki touris konman Seselwa i kontan vizite. Komisyoner Ted Barbe ti rapel sa bann zofisye lapolis ki lalwa ek regilasyon i bezwen ganny aplike pour byennet sa bann viziter ek zabitan La Digue zot menm. Respe pour nou vwazinaz i en lot laspe byen enportan ki Minis in toultan koz lo la. Kan nou napa respe pour trankilite nou prosen, e tapaz, lanmizik e lezot form tapaz dan kominote, nou pe vyol drwa nou prosen. Zofisye, zot bezwen revwar kalite servis ki zot pe delivre. Zot tou zot in ganny lantrennman pour sa vokasyon, e alor, fer zot louvraz byen ek konnesans e disiplin. Fer sa stasyon vin en landrwa kot piblik a santi zot kapab vin rod en rekour kan zot dan difikilte. Premye stasyon lapolis ki ti ganny konstri dan menm landrwa ti an 1902. Pli tar, sa enn Anse Rose ti ganny fer, ki dapre serten Digwa i kapab annan apepre 70 an. Minis Errol Fonseka i dir i kontan ki sa batiman pa'n ganny kraze pour fer enn nef. Ler nou ti vin isi, ti ganny kondannen sa par bann enzenyer. Me ler nou gete, nou kapab fer keksoz. La nou'n prezerv de keksoz. Nou'n prezerv en bout zistwar, nou'n prezerv en landrwa tactical ki ou pa pou ganny pli bon landrwa pour kapab obzerv sitiasyon dan nou area here. E trwazyenmman, keksoz enportan, sa building i paret en kordgard. Ek sa bann granit, i demonstre en serten landrwa serye. Sa kordgard i la pour fer bann administrative louvraz ki lapolis i annan pour fer. Me sa bann gard La Digue, zot louvraz i an deor kordgard. Dan en kwen laba, nou annan nou National Emergency Operating Center. So, tou keksoz i la. E parey mon dir, sa bann group dimoun ki pou travay isi, zot bezwen kot krim i kapab arive. E krim pa ariv dan kordgard, i ariv an deor kordgard. In annan plizyer dimoun ki'n kontribye anver sa lafors lapolis ki egziste ozordi La Digue. Lenspekter Dufresne i mansyonn enn parmi. Mon ti vin isi 2000, 2000 dan mon lenz kaki, konman lenz kaporal. Mon ti ganny mon lenz ble, blan ble isi, dan stasyon. Mon ti retournen 2007, konman serzan depite pour sa SI ki ti la, SI Tambara. E apre mon'n war mwan, mon'n ariv isi 2021 konman komandan. E prezan parey ou konnen mwan, mon depite pour Praslin e komandan pour La Digue. So, mon ta kontan dir en remersiman Msye Ahmed Emmanuel, ki mon'n travay isi dan 2000, lannen 2000, ler mon ti transfer isi. Mon dir en gran mersi, akoz mon'n swiv sa parkour la, mon'n konmans avek li. E an se ki konsern drog dan pei, La Digue pa pe ganny eparnye. Minis Fonseka i dir ki i enportan pour azir la konmela, akoz i kapab kree bann sitiasyon ki pou afekte net lendistri tourizm Sesel. In donn legzanp Antigua, kot zot repitasyon konman en destinasyon touristik ti gate apre ki en koup Britanik ti ganny touye pandan zot lin de myel an 2008, en krim ki ti relye avek drog. Sa ensidan, akoz zeneralman performance security, si nou dir parey, nou pe war isi, ti dan sa nivo, e overnight zot tourism isi drop down to zero, more or less. Ou pa kapab dir sa i low probability, pa pou arive sa. No, you have to look at the impact. Si son impact pou touy ou, ou bezwen fer keksoz pour address sa area. Nou krwar pa si nou bezwen en kordgard dan tou distrik. Non, nou bezwen dimoun kot krim i arive. OK, e nou annan ase gard, si nou get nou plan nou sitiasyon byen, nou map out nou bann areas ki annan problenm, ouswa most likely areas ki pou annan problenm, e met nou bann resours, e apre krim i fleksib osi, nou bezwen kapab azir fleksib, e pou al pourswiv li partou kot i ale. I pa en zwe. I pa en zwe, e petet nou pa'n get nou fason travay avan, nou'n zis fer parey nou'n abitye fer, me krim i diferan ozordi. Nou vwar en lot size aprezan. Labank Santral ek Departman Lenformasyon, Kominikasyon e Teknolozi, DICT, pe antreprann en letid pour evalye si internet e koneksyon sa bann rezo isi Sesel i abordab e fyab pour piblik. Sa letid ki pe al pandan 5 mwan in demare ver lafen Fevriye sa lannen e i pou terminen an Zen. Se lakonpannyen Network Strategies Limited, en konsiltan ki sorti Nouvel Zelan, ki pe fer sa letid. I annan bokou koze deor an sa ki konsern pri ki bann lakonpannyen ki ofer servis internet e data i sarz bann konsomater. E de plizanpli, piblik pe osi ganny ankouraze pour servi internet, telefonn e lezot mwayen pour fer bann tranzaksyon nimerik. Eski sa bann servis i abordab? Eski piblik i kapab fye lo zot? Zisteman, sa letid pou reponn sa bann kestyon. I en letid ki pou mezir performans servis internet lo sa ki nou apel fixed broadband e osi lo data service ki en dimoun i servi lo son telefonn portab. Prensipalman bann endikater ki pou ganny mezire dan sa letid i bann endikater ki deza an akordans avek nou Broadcasting and Telecommunications Quality of Service Regulation 2022, ki departman ti koz lo la boner sa lannen, presizeman an Zanvye. Bann endikater i enkli upload speed, download speed, latency e lezot ankor osi. Nou'n vwar sa study en nesesite akoz nou bezwen konnen egzakteman si en konsomater pe aktyelman ganny sa kalite servis e leksperyans ki devret gannyen avek son operater e service package ki anrezistre lo la. Lo kote Labank Santral, sa study i anliny avek lenplimantasyon nou modernization plan avek nou stratezi pour fintech, ki anliny avek kree en lanvironnman ki pli nimerik an term sekter finansyel. E osi the linkage ant affordability and reliability of internet e connectivity avek bann lenfrastriktir nimerik. Labank Santral e DICT dir ki lakonpannyen Network Strategies Limited in ganny selekte atraver prosesis tender ki'n fer an kolaborasyon avek Labank Mondyal. Sa lakonpannyen in deza travay avek DICT lo en lot proze dan lepase, i ganny dekrir konman tre eksperyanse dan sa sekter e avek leksperyans travay avek bann pti leta zil parey Sesel. Ki bann telecommunication operators pe pas ladan, lo kote regilasyon, lo kote bann diferan kou ki bezwen ganny mete an term lenfrastriktir, etcetera. Sa i lo kote supply. E osi pou get lo kote ki nou apel the demand side analysis. E sa i pou focus plis lo bann konsomater, bann piblik an zeneral, bann biznes, gouvernman, lasante, diferan sekter ki mannyer kou e affordability internet e reliability network i antre lo kote kot zot. Akoz parey nou pe dir nou, ansanm avek agenda gouvernman pour bouz digital, pour kree en digital economy. Mon santi bann dimoun, sirtou bann package broadband, pe bann dimoun i pli happy avek internet kot lakour konmela, kwa ki annan sa bann package unlimited in vin pli affordable, pli a la porte dimoun. E si zot in ganny bann feedback pozitif koumsa tou? Sa pwen in anmenn devan pour dir i annan en kantite amelyorasyon ki'n ganny fer. Me selman still i annan konsern ki nou gannyen osi, se ki i annan bann gaps ki ankor la. Dan en notis ki zot in pibliye resaman, CBS e DICT pe ankouraz maksimonm dimoun pour partisip dan sa letid, pour ki son rezilta i pli kredib, pour kapab amelyor servis internet Sesel. I pe fer online e i pou kouver bann distrik lo Mahé, Praslin e La Digue. Bann partisipan pou anrezistre avek Labank Santral. E la kot zot pou ganny en reference number. E la avek modalite, avek enstriksyon ki pou ganny anvoye lo zot ladres elektronik, sa i ava ed zot pou perform sa tes dan lakour zot menm. Prensipalman pou annan en kestyonner ki pou ganny anvoye ansanm, sa pou donn ou en pe ou lenpresyon sa partisipan lo son servis ki i pe gannyen, e osi lafason ki pou fer sa tes kot li, kot rezilta ki ganny anmase pou ganny anvoye lo en lot ladres elektronik pour sa konsiltan, e osi pou annan tes ki pou ganny fer par sa konsiltan pandan son sezour vizit travay isi dan Sesel. E la kot i pou aktyelman fer sa tes lo li menm par son aplikasyon pour li anmas son bann lenformasyon ki pou servi dan son rapor. E partisipasyon dan sa letid pou lo en baz volonter. Travay renovasyon lo sant vokasyonnel Anse Nord 2 in komanse sa mwan. Travay ki konpri refer bann laklas e aranz bann fasilite pour met li dan en pli meyer leta pou konplete dan 4 mwan. Se lakonpannyen Turnkey Solutions ki'n ganny kontra pour fer sa travay. An se moman, travay renovasyon lo sant vokasyonnel North East Point i aparan. Twatir in tire lo serten laklas e travay pour fer teren nivo in komanse. Direkter Turnkey Solutions, Wilson Nancy, in siny kontra le 4 sa mwan pour fer renovasyon sa landrwa. I apeprè en semenn depi ler nou lo site. E pour le moman, tou keksoz pe al ase byen. E mon vreman satisfe avek progre ki nou pe fer. Eksepte i annan de pti keksoz ki nou pa ti'n prevwar. Me selman sa nou pe diskit ek kliyan an menm tan pour parey bann diferan nivo lo level floor. Sa nou pou nou aziste akoz son desen avek in ganny fer. Zot pa ti'n kase pour zot war anndan. So bann pti keksoz koumsa ki anmezir nou ale nou aziste, nou kapab fer li vin en sikse. I fer apeprè 3 an la depi ki sa sant vokasyonnel in fermen akoz i pa ti dan en bon kondisyon pour bann etidyan. Sekreter prensipal Departman Lafanmir, Clive Roucou, i dir ki bann etidyan ki ti la avan ti'n ganny plase dan diferan sant profesyonnel e i annan zot ki'n fini termin zot letid. Ler renovasyon i konplete, i ekspekte annan bann nouvo etidyan ki sorti dan lekol eksepsyonnel. Sa lakantite ki pou sorti kot lekol eksepsyonnel i pou vin isi. So nou bann progranm e nou bann servis pou bezwen accommodate lakantite etidyan ki sorti kot lekol eksepsyonnel, depandan demann oubyen lanvi sa bann zanfan, la ki nou pou zistifye oubyen aziste nou progranm pour zot. Par egzanp, nou bann progranm ki pandan son bout akademik, ki nou pe travay tre pros avek Minister Ledikasyon. In fact, ki nou annan meeting ki nou pe fer avek Minister Ledikasyon ki pou pran sa bout akademik, me i annan son bann bout vokasyonnel osi. Par egzanp, nou pou annan bann lasal sarpantye, lasal mason, lakoutir, menm ICT, e lezot ki nou pe anvizaze planifye ki pou akomod demann sa bann dimoun ki pe viv avek en dezabilite kelkonk. Proze renovasyon sa landrwa i ekspekte terminen le 15 out sa lannen. Ankouraz adolesan pour lir an Franse e Franse an term nimerik i de parmi bann modil ki senk ansenyan pou aprann dan en formasyon 5 zour. Sa senk ansenyan, de sorti lekol segonder, de sorti primer e enn sorti kot en sant profesyonnel, pe al swiv sa formasyon ki pe fer avek bi amelyor kalite lansennyman langaz Franse. I pe fer Moris kot L'Institut Français de Maurice depi le 24 Zilyet ziska le 28 Avril. Depi le 24 ziska le 28 Avril, pardon, e se lanbasad Lafrans baze Moris ki pe ofer sa formasyon. Joanne Rat, Michel Fabien, Anselma Gridari, Ghislaine William e Julie Larue i sa senk ansenyan Seselwa ki pe al swiv en formasyon Moris. Trwa ladan i ansenny Franse kot lekol segonder e primer, enn i en kordinatris langaz e enn i en depite direkter kot zot lekol respektif. Sa formasyon apele BELC, Bureau pour l'enseignement de la langue et la civilisation française, pe fer avek bi amelyor kalite lansennyman langaz Franse dan bann lekol. Julie Larue i ansenny kot lekol segonder Mont Fleuri e i annan plis ki 10 an depi ki i pe fer sa. E Ghislaine William i en kordinatris langaz kot Lenstiti pour Lagrikiltir e Ortikiltir e i fer apepre 21 an depi ki i pe ansenny langaz Franse. Marmay i ganny pa mal difikilte avek lalang Franse, zot pa santi zot alez pour zot eksprim zot, par egzanp. E mon konnen sa i pou en loportinite pour pa selman ansenny dan mon bann laklas li menm, share avek mon bann koleg osi, mon bann lezot koleg ansenyan. Apre osi mon war ki, par egzanp, bann modil ki nou'n ganny ofer, ki nou kapab pran, i annan bann modil ki annan pour fer avek nimerik, e nou konnen pour dir nou zanfan i tre enterese avek lateknolozi. Alor, i pou ed zot pour zot kapab, dan en sans, petet sa i en fason pour nou kapab ganny zot latansyon osi. Akoz nou bezwen toultan rod bann nouvo fason ki mannyer nou pou amelyor e elev nivo Franse dan nou bann lekol. Fer zot enterese premyerman avek sa lalang li menm. I en sans pour mon ganny sans al laba, pour mon zwenn lezot, pour mon kapab diskite, gete kwa ki nou kapab gannyen, pour ede pour amelyor en pti pe sa progranm letid ki nou pe servi aktyelman. Pandan sa 5 zour formasyon entansiv, zot sipoze fer bann kour e konferans parmi lezot. Se Lanbasad Franse Sesel ki pe finans sa formasyon antyerman avek soutyen lekol Lalyans Fransez. Cette formation propose plusieurs modules. Il y a des modules sur donner l'envie de lire chez les adolescents. Donc c'est quand même un thème qu'il faut développer ici aux Seychelles. C'est important, la lecture en français, et tous les adolescents n'aiment pas lire. Donc je pense que ce sera très bénéfique pour certaines enseignantes, notamment dans les écoles primaires. Il y a également des modules sur le numérique. On tend tous vers le numérique. Les méthodes de français sont vraiment orientées maintenant sur l'interactif. Et voilà, il y aura des modules sur le numérique. Également, la formation propose un module sur les cours de français sur objectifs spécifiques. Et donc là seront développés des aspects vraiment techniques, comment créer un cours pour un thème ciblé. Dan seremoni ozordi apremidi kot Minister Ledikasyon, zot ti resevwar zot tiket. Sa senk ansenyan i premye group ki al Moris, zot ekspekte kit pei Dimans. E wi, se la ki mon pou termin bilten pour sa Zedi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.